around 8:20 in the evening. I received an urgent call from one of my tenants and kunada boss o may kaman ditoy kasi moro uram ditoy plaza kunada sir. And one of my tenants nakita na sir nga gumgumlayab mat ijay sangon ijay parking area which is at dati kaabay mi nga store wooden made isuna sir. So no kumahangan na agapan di uram is emo na nga natupag ti apoy di store. And then idi kinita dal sir na bukbukan intentionally iti krudo. Tapos ada nang sugid sir. Ket datang rabi apo mo lang ti panaka ranrananan sir nga nasapang agawid dagiti tenants and as well as awan unay tao deta nga oras ni sir. Chris, pagkilawlawag man, dati dakamatem nga plaza. Dati ka di nga lugar ket napalawlawan ti negnegosyo, Chris? One sir, bali dati plaza ngamin sir ket bagi mi, MK James Plaza. Ket adamat digiti negnegosyo ti sir nga paglakon ti sapatos, ice creaman, grocery, karinderya, tapos pag inasalan, pag milk teaan, paglakwan ti sabsabong ken kwa sir, paglakwan ti meat, manok kasday. Okay. Chris, nakunam nga adda iti kumbaga arig na panakairanta nga nabukbukan ti krudo. Iti dato nga pasati parking lot, kada nga plaza. Adda kadi dagiti kumbaga CCTV footages nga mga ipaneknek nga adda nga talaga dagiti tao nga nakita nga nangaramid kareta nga banag. Well, actually sir, the tama nga timon nagmadiman di CCTV min which is idi March 8 sir daymon una nga napasamak nga natakawan deti kitchen tayo ti ada natakaw di nga parte pero that time sir kat ginarsot da di CCTV DJ plug na so kas di man tinapasamakan sir so nga DJ mat lang nang rami DJ sir adamo lang ditoy plaza talaga kasi awmat sa bali nga manggargarsot da DJ sir no didakda kami lang. Okay, so nasa when malaksit iti napasamak iti rabii at dapat iti mununan nga kumbaga panaka incident nga panagtakaw met ken panakagarsot iti CCTV mano ano dagiti natakaw Chris ken mano iti estimated nga balor dagitoy Based ka DJ tenant ni sir half tray mat lang itlog sir ken bagas but that time sir is the time nga imyang kami dito plaza nagpukawag gamin sir tahanak makaturog at napigsa deti danarudor dagiti trucks nga lumabas kat inopen ko deti silaw iti kwarto mi which is agraflek yan di kitchen mo pa sir iso siguro nagtanapwagaw da sir nakigtot dang ada nagaraw open nga silaw nga dagaan tao. Okay. Ngam kadati lang nga tawen Chris kadati lang nga bulan ti Marso nga dati kastoy nga napaspasamak when ada dagiti kalabesen nga imon unapi nga napasamak ka kastoy. DJ lang ti napasamak sir at taka-open lang ang deti plaza tayo sir na bitpay. Okay. Chris tatagon daw ni report tayo dato yan nga pasamak iti PNP ken kumusta ti update da kada tayo? Yes po sir ni-report PNP dito yun tapos kuna dapat nga DJ the first the initial investigation da sir nga DJ kanumat lang nangaramid is adda ditoy MK James Plaza tas aglaw-law ditoy kasi amo na pasikot-sikot sir no makita mo na ko madeti plaza sir kat medyo kas lazy ngamin isuna sir ta da bandat likod bandat na ta dati ngamin sir kat nagletter yung building iso ako na alata sipsiputan mi di nga tao nga alleged person nga kuna na sir kunada. Okay nga para kada kayo hanyo nga tang awang nga tati makikita yo nga mabalin nga inside job daytoy mabalin nga daytoy met laeng tao nga adda iti dati nga plaza iti akin aramid kadati nga nasa o nga banag. I believe sir nga DJ nangaramid ka DJ nagtakaw as well as DJ ng bukbuk ti krudo DJ parking area nga ng try nga mong puor deti plaza is may samat lang sir kan tagad ti mula MK James Plaza DJ. Ngam Chris iti kalabes met ti kumbaga nakaap-apam kasi nga mabalin nga may saping nga rason iti dati nga napasama. Actually sir kat magkap-apa mi mati amo ko nakaramid akti madi sir or something man ti amo nga anana deti sir kat
no sinno ti akimbagi jay asidig ti pwesto nga pasdag iso ti amok nga kaanana sir. Okay. Chris, tatagon daw, ano kita dati nagbalin na post mo online. Adan sa pa dati reward nga ipaay mo, no? Adan iti tao nga makaitudo, no? Sa sinot akin aramid tayo ito. Well, sir, I'm willing to give a reward to those persons nga makaitudo. Sino man tinakakita ko na sir kasi adam ti point of interest min, person of interest min, pero once lang nga mapanagkanda sir, kadi nga banag, talagang kami reward na. Ngayon mo in kaso man nga mabigbigyo dati akin aramid, desidido kayo nga mangipilat kaso kontra ken Juana. Well, sir, decidido. Okay. Chris, tatagon daw ay makadkadwa tapay ni Bombo Cristel tabla diliso at anchor woman dati ang programa. Bombo Cristel, na dati tiket mo sulod-sudan. Kan Chris Agcanas, go ahead. Okay, maraming salamat, Bombo J. Naimbag nga aldaw mo, Chris. Kasama tin ka Bombo Cristel. Bombo Cristel, nagyaman at nagkantay ti chance nga na-interview da kami iti MK James Plaza, then sapay lang ko ma'am, matulungan da kami nga malaresolve dating incident, makita tayo ni sino din ang rami ka DJ. Agyaman apo as well as Bombo Radio Philippines. Yes, Chris. Chris, nakunam nga asay garati pa nakauram arati parking area. Iti nagbetan ti MK James ken Plaza Janet Store. Kat adapay ti muno na nga pananggandat nga panagtakaw iti kitchen. Kung sa dito i-post mo, Chris? Yes po, Bombo Cristel. March 8, 2026, Bombo Cristel, kat ada napasamak talaga nga panagtakaw dito hang kami lang nagununin ta, pinaliw mi lang atati malanaalan na kat itlog kan bagas, but adamat napasamak mga simara nun, iso nga hindi kami nga nag-aksyonan, Bombo Cristel. Abi, masansan na Chris nga awan iti mabati, iti pagtaengan nyo or dito'y istoryo? Actually, Bombo Cristel, agyagang kami iti idi, but gaputahan na makaturog iti plaza nga napigsa ti Dana Road or dagiti trucks nga aglabas. That's why awit kami di Balay Media Marcos. Then amo da siguro Bombo Cristel nga awan ti agyanan, so marami dala ta di kaya ubraan dito yan. So pay Chris, kareta nga time met, ada ka din iti naimuntar nga CCTV na dita mismo istoryo dita plaza, Chris? At dati naimuntar nga CCTV, Bombo Cristel, but ate ko na kung nagarsot pa di CCTV tayo, Bombo Cristel. So talagang sipsiputan na, dito mismo pagyanan nyo dita plaza, Chris? Dito nangaramid man ka dito When Bombo Cristel, na talagang amo na talaga sipsiputan na tayo. So connected nga ta, Chris, dati pala ang munulan nga panagtakaw, akan dati panakapuor, panakauram, dito'y panakabuhos, kunakuma iti krudo, dito'y mismo parking area, Chris. Bombo Cristel, mamati ako nga may salang tinangarami dati panagtakaw, kan kastamat iti sango tayo, iti parking area tayo nga ng buhos ti krudo. May salang din. So, ana iti plano tayo, Chris? Garati bayla ang napasama, kaglalot, tiko na tayo na, graira manon, talagang, dagiti manibrong, wano agtatakaw, kananyaman ditan, Chris. Well, tiko na akong Bombo Cristel, niya po Diyos na ta makaamukan niya, dan, nariga mo no balasan tayo isuda, tiko na akong, may met mo lang ikararagan, tila tayo isudan, Bombo Cristel. Okay. Chris, maraming salamat. Back to you, Bombo J. Yes, okay. Lastly, Chris, gagbibuhay nagiti listeners tayo at gundaway na dati panawagam kanakwa dagwa. So, mga kabombo, kan aming nga listeners ti Bombo Radio, ako, bareng matulungan da kami kumanga, makaitudo ka dito naubra ka dito pa nakagandat nga panagpuor ka dito MK James Plaza tayo, so sa kaila ko maapo, matulungan da kami. So that's all. Thank you, Bombo Radio Philippines, and pabuhay.